Kita jalan-jalan. Terus, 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 terus. Tampa latihan di mana e? Cari tampa latihan boleh? Belum juga, belum. Hei, jat, diangkat, he. Enak, enak sekali, e. Halo rider, tirulah yang baik-baik dalam video ini. Jangan meniru yang tidak baik. Halo, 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 riding. Kita jalan-jalan. Entah jalan-jalan ini jalan-jalan ke mana lagi. Aduh, pusing as, pusing, pusing. Hei, bocah. Sa lagi pusing ini. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Terus. Terus, terus. Nanti terekam. Tampa latihan di mana e? Cari tampa latihan boleh? Ah, beta tiap hari, tiap hari Jakarta, tiap hari latihan. Belum juga, belum mulai. Hah? Bisa kan? Coba tes aja. Hah? Bisa kan? Coba, coba. Parkir sana saja, kaka. Cek sini. Bisa, bisa. Tunggu sebentar. Seng, katong bisa seng izin di sini? Latihan-latihan. Oh, kalau untuk balap seng bisa. Seng, bukan balap. Bukan balap. Freestyle ini. Freestyle bisa. Angka-angka ban sa, tapi seng balap-balap seng. Tapi dia pung gas babunyi kuat ka seng? Seng, kalau putih seng. Barang kalau bisa, bisa katong bisa main di unjung to. 2000 years later. Gila. Beta pung tangang barang masih saki. AB Motovlog. AB. AB. Dari mana? Dari Ambon sini, Wara? Dari Ambon. Ah. AB Motovlog. Latihan lai boleh to? Latihan boleh, latihan. Boleh pake sepatu. Oh, Acil mau naik. Dia mau naik dia. Jangan. Bahaya. Kakak ini pakai motor ini. Dia bolong. Awas kaki luka. Ekstrim. Hei, jatuh. Latihan berapa lama? Paling lama e. Tapi kan, kecuali kalau beta latihan pagi, baru pertama kan, beta baru ada motor tuh, jarang. Oh, iya. Enak diangkat ya, enak, enak sekali, enak ya. Licin, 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 jang paksa. Boleh, boleh. Kita masih latihan, guys. Jadi butuh proses memang. Tidak gampang. Syukur ada ini. Coba. Satu kali begitu lah. Iya. Kalo seng tadi, empat ancor di blakang. Oke. Gila, gila. Mantap, mantap. Bisa. Bisa. Cuma ini kayaknya patah kapa e? Kuat ya, ini kuat. Kuat ya. Ini Staero. Seng apa? Seng apa. Cuma ini memang Staero. Seng kuat, beta musti las baru boleh kapa? Kemarin biking sandiri to? Ini satu ini. Nah, Taero. Taero, Taero samua abis ni. Seng kuat. Berarti hari Minggu beso ni biking baru boleh?